Hahú husi tinan 2015 to'o tinan ne'e defisiénsia hamutuk 128 asesu edukasaun iha nivel ensinu superiór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, husi númeru ne'e na'in 89 mak remata ona sira-nia estudu. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Ezekutivu ADTL, Cesário da Silva, ba jornalista iha salaun MTK Kinta ne'e. Cesário informa kona-ba ensinu sekundáriu ne'e liuhusi ensinu rekorrente, maibé ADTL foku liu ba ensinu superiór ba defisiénsia matan no mós defisiénsia fíziku. ADTL simu estudante ho defisiénsia ne'ebé asesu ba edukasaun formál liu ba ensinu superiór, foku de'it ba UNTL, ami ba tinan ne'e daudaun na'in 39. 39 ne'ebé mak asesu ba UNTL husi rejime espesiál. Nune'e mós Regina de Jesus hanesan defisiénsia hateten, ema hotu iha direitu partisipa edukasaun. Tanba iha maluk defisiénsia barak mak asesu ona edukasaun to'o nivel ensinu superiór. Jacinta Siqueira, STL News.